Енвер, сынтәа ҳиааира 30 шықәса ахыҵуеит, уара уҩызцәеи уареи хаҭала шәалахәын аинформациатә еибашьра ҳәа ззаҳҳәо. Убри аамҭа угәалауршәар ҳҭахуп иахьа ҳинтервиу аҟны. Ахҭысқәа, аҭоурыхқәа, уара узлахәыз, мамзаргьы шаҳаҭс узмаз, абарҭқәа ҳацеиҩушарц ҳҭахуп. Ҳазлалагарц исҭаху, абри аибашьра иалагаанӡа, издыруеит, уара уҩызцәеи уареи агазеҭ аҟынтәи ателехәаԥшрахьы шәиасит усура, усоума? Аштат ахь шәрыдыркылеит, абри аамҭа угәалашәараҿы ишԥаанхеи? Ҳара аусура ҳаннеи 90-тәи ашықәс азоуп. Усҟан ҳахҩык, Руслан Ҳашыг, Даур Инаԥшьба, сара, агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аҟны аԥхьа аусура ҳалагеит. Усҟан «Аԥсны ҟаԥшь» ахьӡын, ашьҭахь ахьӡ рыԥсахит «Аԥсны» ҳәа, аха сара нас изгәасҭар сҭахуп, ҳахҩык, Руслан «Грузинформ» ҳәа иҟан, убраҟагьы корреспондент, хатә корреспондентс аус иуан, иара «Аԥсны ҟаԥшь» агазеҭ аҿгьы аус иуан. Аҭагылазаашьа усҟантәи иҟаз, нас ишәгәалашәоит, 80-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазы, амилаҭтә, абри аԥсуа, ақырҭқәа ҳаиҿагылара, абри зегь нас ҳазегь хаҭала ҳаҷкәынцәан, ҳалахәын, есымша убри ҳхы алаҳархәон. Аусура, ателехәаԥшра ашҟа ҳнеира шыҟалаз, сара исҳәар сҭахуп, усҟантәи 98-тәи ашықәса инаркны Аҟәатәи «Динамо» ашьапылампыласцәа актәи алига аҟны ахәмарра иалагеит. Сара абни агазеҭ аҿы аус ахьызуаз еиҳарак аҭыԥантәи аинформациа ҳәа аҟәша ыҟан, убра аспорт еиҳарак снапы алакын, убри аҟнытә Гәырам Амқәаби Зураб Аргәыни, усҟан ателехәаԥшраҿы аус зуаз, рыбзоурала абни аспорт хҳәаа аҟаҵаҩыс ателехәаԥшраҿы аус зуан, уи аштат салаӡамкәа, сымчыбжь знык снеины аспорт блок мҩаԥызгон, нас ҳкоманда ахәмарра ианалага, актәи алига аҟны, усҟан нас адунеи Асовет Еидгыла ареспубликақәа зегьы рҟны ихәмаруан, рхаҭарнакцәа хәмаруан, аԥсуа телехәаԥшра алшара иуеит, убри иҭыхны адырбаразы, шьапылампыл ахцәажәаҩык, нас, даҽакала иуҳәозар, комментаторк иаҳасабала аусура салагеит, аус зуан ателехәаԥшраҿы, аха нас аамҭа ишнеиуаз, 90-тәи ашықәс азоуп, сеиламгозар, ҳахҩык Владимир Занҭариа усҟан ателехәаԥшра аредактор хадас аус иуан. Иара иоуп, уҳәар ҟалоит, ҳара ҳазҳәынҷа, ҳахҩык, ателехәаԥшра, нас ҳаҷкәынцәан иаҳа ипрестижуп ҳәа иаҳԥхьаӡазар акәхап, ҳахҩык 90-тәи ашықәсазы ателехәаԥшра ашҟа аусура ҳаицнеит. Абри ахҳәаа аҟаҵаҩыс уахьынӡаҟаз, иахьынӡаздыруа, ус изларҳәо ала, еиуеиԥшым абри аспорт журналистика иадҳәалоу атерминқәа ҳҳәар ҟалозар, авторс урымоуп, усоума? Срымоуп, избанзар, нас, исҭахын аԥсышәала уаҩы имҩаԥимгацызт, школк ыҟаӡамызт, схала. Аԥышәа ыҟаӡамызт. Иаҳҳәап, атерминқәа рацәоуп уажәы, урысшәала иуҳәозар, издыруа даара ирацәоуп, нас, акомментаторцәа ашьапылампыл хәыҷы аахыс бзиа избон. Иаҳҳәап, сара еиҭазгеит абри ножницы ҳәа, абас дааҳәны шьапыла ишьапқәа ихарсны ампыл данасуа, амыркатыл, убри сара хьыӡшьарас исыман акыраамҭа, абри џьара санырбалакгьы, цәгьароума, бзиароума зҳәаз, машьынак аҿоума, амыркатыл даауеит рҳәон. Убри адагьы акәакьтә мпыл ҳәа акы еиҭазгеит, даҽакы ахараԥсатә мпыл. Ну, ажәакала, абни аԥсуаа ҳмилаҭ иргәаԥхон, сара уажәы нас атехнологиақәа рацәахеит, аха усҟан иара астадион аҟны адагьы ауаа даара ирацәаны ашьапылампыл иахәаԥшуан. Схаҭагьы нас убри гәахәарала имҩаԥызгон, амала, ҳәарада, исгәамԥхоз шԥарацәамыз, иҭаҩны ианыҟаҳҵалак, аҩны саннеилак, санахәаԥшуа, абри абас зысҳәо, абри абас зысҳәо исҳәон, аха ус иаҭахын, избанзар, убасҟан аҭагылазаашьа убас иҟан, нас амилаҭ абри атәы сҳәеит, аибарххарақәа иҟаз, ақырҭқәа рыдагьы, егьырҭ атәы милаҭ иҳаланхоз, 15 минуҭ анцалак, ма урысшәала, ма қырҭшәала, ақырҭшәа иҳәалат ҳәа аобком аҟны снаргеит. Исгәалашәоит, иԥсы ҭынчзаат, Владимир Џьамал-иԥа агитациа, апропаганда аиҳабы деиҳабын. Убри азҵаара анцәырҵ, сара сҳәеит, ақырҭцәа ианакәызаалак исыздырӡом, аурысшәа еиҳа, аурысшәагьы уамак исыздырам, Енвер, иуҳәо иашоуп, иҳәеит, аԥсышәала мацара имҩаԥгала, аӡәыр акриҳәозар, нас егьырым аԥсышәала. Избанзар, насҟак абри телехәаԥшрала ажәлар рхатәы бызшәа храҳәоз даара ргәы иахәон уи. Насгьы иазгәаҭатәуп, иара иахьынӡаздыруа ишиашоу аефир ала ицон. Аԥхьа мамоу, нас ашьҭахь ҳалагеит ишиашоу аефир ала амҩаԥгара. Уи даара иуадаҩын, аиаша аҳәара иаҳа еиӷьми, нас ахәмарра ахцәажәара мариаӡам. Нас узхәаԥшуа аӡә ыҟазар, нас ашколқәа, Англиа, Урыстәылагьы изҳәаз еиԥш, нас акомментаторцәа Аԥсны уаҩы изыҟамлаӡацызт, убри аҟны даара исцәуадаҩын, аха ауаа иргәаԥхон. Ауаа иргәаԥхозар, иҽеимзаргьы иргәаԥхозар иҟасҵон. Абри ахҳәаа аҟаҵарадагьы уара ажәабжьқәа уҩуан, ус ами, апроза унапы алакын. Ажурнал «Алашара» аҟынгьы иркьыԥхьхьан иахьынӡаздыруа, акритикцәагьы даара ахәшьара бзиа арҭон. Ауниверситет ҳанҭаз, усҟан Анатоли Лагәлаа, сара, Сергеи Чхинџьариа курск аҿы ҳаицтәан, ажурнал «Алашара» Гьаргь Константин-иԥа Гәыблиа редакторс даман, актәи аномер аҿар ирзикуан. 20 жәабжьк зҩын, амала, аиаша сҳәоит, уи умшәа иахьагьы уажәраанӡагьы иџьасшьоит. Владимир Аҵнари убри нас ажәабжь еизааигәоу, еицәахәароу ихьӡ исхашҭхьеит, уи аахижьҭеи 40 шықәса ирықәзар ҟалап. Уи даара ибзианы дахцәажәеит, аха Алықьса Џьениа иҳәон еиԥш, уара уаашьаҩуп, иҳәеит, уара уҩлар иҟалеит. Ҳанҩы саашьара иахҟьоу, даҽакы иахҟьоу, ҩба-хԥа жәабжь скьыԥхьеит, нас уи алитература уаҳа апрозоума, апоезиоума, уаҳа снапала сымкӡеит. Амала уажә сгәы иҭоуп, иҭарагь-смаашьар абри аибашьра иадҳәалоу мемуарқәак раҳасабала жәабжьқәак зыҩыр сҭахуп. Уалагахьоума? Ааи. Мамзар уалагахьеит. Ателехәаԥшрахьы шәаниас, убри апериод уаҳзалацәажәа. Аҭагылазаашьа шԥаҟаз, иара аколлектив? Аҭагылазаашьа шԥаҟаз? Ҳнеит ҳахҩык ателехәаԥшра ашҟа. Аиаша ҳҳәар, усҟан нас аҭагылазаашьа 80-тәи ашықәс Аԥсны жәлар рфорум аиҿкаара, есымша амитингқәа, есымша аизарақәа иахьынӡаҳалшоз. Нас иаҿагылара рацәан, аха сара убасҟан ҷыдала иазгәасҭарц сҭахуп, Шамиль Хәсин-иԥа Ԥлиа иакәын еиҳабыс иҟаз, џьара изакәызаалак иԥхьон, обком аҿгьы дыргалахьан, иҟалахьан, аха ианакәызаалак ҳусура даԥырхагаӡамызт. Ну, иҟаҵәҟьоу шыҟаҵәҟьоу иаҳҳәап, зегьы аҳәара ҳалымшозаргьы, ҳаҷкәынцәа ақырҭқәа Гагра имҩаԥыргоз амитингқәа, Миран рыцҳа Гамгиа иоума, Анзор Кәарҷелиа иоума, хабалак ирылахәын, ианраахозгьы ыҟан, аиаша уҳәар иаҳа еиӷьуп, избанзар, нас усҟан аҭагылазаашьа ҳоператорцәа зегьы ирдыруан. Убри аҟнытә сара сгәаныла убри аибашьра иалагаанӡа, 1992 шықәсанӡа, ҳтелехәаԥшра имҩаԥнагаз даара аусқәа рацәоуп. Са исгәалашәоит, Зураб Ачба днеины ҳтелехәаԥшрала данцәажәоз. Ари зегьы нас еиҿкаатәын, имҩаԥгатәын, иҟаҵатәын. Убасҟантәигьы аинформациатә еибашьра уҳәар ҟалозар, ҳтелехәаԥшра иалнаршаз рацәоуп. Амала иазгәасҭар сҭахуп, ҳара уажә ианаҳҭаху аефир ашҟа ҳҭыҵуазҭгьы, усҟан Қырҭтәыла иҳанаҭоз аамҭала акәын ҳазҭыҵуаз, убри аҟнытә зны-зынла иаахәан асааҭ 5 рзы аԥхын иахәаԥшуаз иаҳа имаҷхон, аха уеизгьы-уеизгьы усҟан ателехәаԥшцәа даара ирацәаны иҳаман. Иара аибашьра алагаҵәҟьоит ҳәа шәыҟазу, иаҳҳәап, шәара? Ҳалагаҵәҟьоит ҳәа, ҳаҷкәынцәа егьи, ну, ак шыҟалоз ҳдыруан, аха абас мҽхакы ҭбаалатәи еибашьрак ҟалоит ҳәа. Ну, жәыргьыҭ Гыртәылагьы, нас, еиналалақәагьы аҭагылазаашьа ус иҟалеит усҟан. Урыстәылатәи акорреспондентцәа аауан ҳтелехәаԥшраҿы, абраантәи аматериалқәа Москваҟа ирышьҭуан, убарҭ акорреспондентцәа еиҳа, нас, аибашьрагьы атәы рбахьан, аполитикатәгьы ҳа ирдыруазар ҟаларын ҳара ҳаҵкьыс, ҳҽанырҵон, аибашьра ҟалоит ҳәа, аибашьра ҟалоит ҳәа. Аиаша шәасҳәап, саргьы нас аибашьра ҟалоит ҳәаҵәҟьа сақәгәыӷӡомызт, аха иҟаларгьы абас, нанытәи Асовет Еидгыла иааӡаз ҳакәын, ус сгәы иаанагон, иалагаргьы мчыбжьык, Шаталин иоума, дааны иаразнак иааиқәиртәуеит ҳәа, аха шыжәдыруа еиԥш, шықәсыки мызки кыр инасны ицон ҳаибашьра. Уара еснагь ақыҭа уадҳәалан, нас Лыхнытәи аусура уаауан, уа аҭагылазаашьа шԥаҟаз? Ақыҭа уа. Аҭагылазаашьа шыҟаз шәасымҳәари, Костава ҳара уажә ҳахьынхо Лыхны аҳаблаҿы, убас абжьы Лыхны ашҭа уаныҩахыслак, 2 километр уанҩеилак, Џьырхәа Хәаԥҟа уанцо, ами, арымрахь инхоз зегьы ақырҭқәа ракәын, Араџьантә иааганы индырхаз ракәын. Ус, аиҳабыра абиԥара ҳара ҳазхылҵыз дара даара пату еиқәырҵон. Ус, рыцәгьа рыбзиа еилан, дара инаргазгьы ирфо-иржәуа аныҟамыз ирыцхраауан ҳаиҳабыра. Сабду иҳәонгьы исаҳахьан, сахаан анирфаҵәҟьа роумызт, ирыцҳашьаны рхәы рызнаагон. Аха шьҭа ишнеиуаз ари аполитика, нас уа иҟалеит аҿар, убарҭ ани Костава игәыԥ ҳәа ак ҟалеит, даҽа гәыԥк ҟалеит, ани Гамсахурдиа данааи, аполитика рҽаладырхәуа иалагеит. Ари даара нас лассы-ласс ҳаиҿанагалон, нас зны-зынла, иаҳҳәап, уажәы ақыҭа ыҟами, Хаԥсҭа, Орџьоникиӡе ҳәа иашьҭан усҟан, уаҟа ақырҭқәа рацәаны инхон. Урҭи дара рҽеимаданы, амитингқәа рхы рыладырхәуагьы ианалага, абри лассы-лассы ҳаиҿанагалон аҿареи дареи ҳареи. Уи иаразнак нас уи Қарҭ иҟарҵаз еиҳарак иахҟьазар ҟалап, аха дара аҿаргьы абри хәыҷык иашамкәа даара рхы мҩаԥырган. Аибашьра ианалага рхы шԥамҩаԥыргеи? Шамахамзар, аибашьра ианалага, ҳара ҳҟны инхоз мчыбжьык абра ҩыџьа-ҩык еибашьуан ҳәа ауп изыздыруа сара, уажәы абра дҭахеит рҳәеит, нас хаҭала дзымбаӡеит. Шота ихьӡын, сыԥсӡамзар, убри деибашьуан рҳәеит. Егьырҭ аҿар сыздырӡом, ус срықәымшәеит, еиҳарак аиҳабыра абиԥара усҟан нас Аԥсны аԥхгара иҟарҵаз ацхыраарала, шамахамзар рызегьы шьоукы Ӷбала, Урыстәылала иқәҵны ицеит, сҟны инхоз, ҳҟны инхоз рызегьы. Усҵәҟьа абри аӡә деибашьыҵәҟьаны, уи амц сызҳәом, аӡәык-ҩыџьак. Ҳәарада, иҟан аӡәык-ҩыџьак, хҩык, даргьы умак ирацәаӡамызт, 30 ҭӡы ракәын инхоз ҳа ҳҟны, еибашьыҵәҟьан ҳәа сыздыруам. Енвер, аибашьра ианалага абри ателехәаԥшра аусура аиҿкаара шԥаҟалеи? Нас Гәдоуҭаҟа шәеимсызар ҟамло. Уи аибашьра аналага, нас, август 14 аҽноуп. Усҟан убри зынӡа аамҭа рацәаны ицахьеит, Слава Сақаниеи сареи Пицунда ҳаҟан. Ҳаанхеит убра, схамш зынӡа исгәалашәараҿ ишаанхаз, убасҟан Михаил Мархолиа афильм ҭихуан, «Ашаҳаҭ» ауп. Убасҟан Урыстәылантә акәӡам, Украинантәи аҭыхыҩцәа ыҟан. Убарҭ рзын столк ҟарҵеит, убра ҳаанхеит. Ашьыжь Слава Сақаниеи сареи Аҟәаҟа аусура ҳашцоз, традицианы иҳаман абри Афон ҳаннеилак, нас Афон уа абри ҳауак, микроклиматк ус уҳәар ыҟоуп, аҷкәынцәа патриотцәа бзиақәа ыҟан. Традицианы иҳаман убра акаҳуа ҳжәуан, абни амҩа аԥхьа игылоу акаҳуажәырҭаҿы ҳаннеи, еилеи-еиласроуп, иҟалаз ҳзымдырӡеит. Изакәи абас аибашьра иалагт рҳәеит. Аҷкәынцәа иҟақәам рацәоуп, Зурик Ԥачалиа, Оршьыӷәба, Тетышка ҳәа иаҳҳәон, егьи абарҭ рызегь рыԥсҭазаара иалсхьеит, патриотцәа дуқәан. Абарҭ аибашьра иалагеит анырҳәа, нас, акаҳуажәра абаҟаз, Аҟәаҟа ҳаит. Аҟәа ҳахьааиз, Шамиль Хәсин-иԥа Нхыҵ Кавказҟа усҟан ԥсшьара дыҟан. Иаҭахыз зегьы, аусура, аиҿкааратә усурақәа астудиа аиҳабы ҳәа, ма аредактор хада Руслан Ҳашыг инапы ашҟа иигар акәхеит, избанзар, иара иакәын убри аамҭа иалагӡаны илиршаз, даара ирацәоуп. Зегь раԥхьа иргыланы, исгәалашәоит, ҳаҷкәынцәа иахьа иҟам ыҟоуп, Гарик Дбарагьы, убарҭ ҭыхрақәакгьы мҩаԥыргон ақалақь аҟны. Ицаны, даара аефир аҿы, ҩымш аефир аҿгьы иҭыҵуан, ҩымш-хымш роума, цқьа исгәалашәом. Сара Руслан даасыԥхьан, Енвер, иҳәеит, ҳтехника, иҳәеит, ҭагылазаашьа зеиԥшроу ала, иҳәеит, џьара ииагатәуп, иҳәеит. Нас ииагаз Гәдоуҭа араион ашҟоуп иахьиаҳго, Лыхны убрахь ихыхарамгеит, еигәамҵәамкәа, иҳәеит, ишәгәалашәозар акәхап, аиҳабыра абиԥара иаҵанакуа иргәалашәоит, ПТС ҳәа иҳаман, ашьапылампыл злаҳхуаз, иаиҭаҵуа ателехәаԥшратә станциа, убри ацхыраагӡа вспомогалкеи. Убарҭ нас рыхәгьы цәгьан, Шамиль Хәсин-иԥа ибзоурала иааргахьеит, аагарагьы мариаӡамызт, Қырҭтәыла азин ҟаҵаны, егьин ашьапылампыл ала ҭаҳхуан, Лыхны ашҭа ала ҭаҳхуан, даара хԥа-ԥшьба акамера уа иҭагылан, аус руан иҭыганы. Изхысҳәаауа, абарҭ атехникеи, нас иҳамаз архив, абабинақәа ирныз роума, уаҩы иигаратә иҟаз рызегьы маҭәа ҩ-машьынак иларықәҳҵан, Прибалтан аӡәы Рудик амни вспомогалка, егьи сыԥсӡамзар, Логуа Даур иоуп, аԥсхәы ааникылан, Лыхны иаҳгеит. Лыхны иаҳган, ҭыԥк аҿы иҳаргылт, нас даҽа ҭыԥк ашҟа, нас сара исымаз адҵала усҟан аимадарагьы умак, аимадара ателефон ыҟан, аха иахьа иҳамақәоу ателефонқәа ыҟаӡамызт, уа шәыҟаз, иҳәеит, еиҿышәка, иҳәан, Руслан телефонла ҳаицәажәеит, иаҭаххозар убра Лыхны ааигәара, Гәдоуҭа ааигәара ҭыԥк ҳзышәԥшаа, ҩымш-хымш ааҵхьан, 17 азыноуп ҳәа сыҟоуп, аҷкәынцәа арантәи уахь рызегь Гәдоуҭаҟа илеит, рызегь ҳа нас акылсхны ҳколлектив иаҳа нас иаҳа имаҷын. Рызегь Гәдоуҭа илеит, даара ацхыраара бзианы ҳарҭеит, убри сымҳәаргьы сгәы иауӡом, Ӡиӡариа рҭаацәара, Виктор Шагәа-иԥа ҳәа дыҟан, иԥсҭазаара иԥсахьеит. Убри иҩнаҭа акәын еиҳарак ҳахьыҟаз, убри изааигәаз Гена Ӡиӡариа иҟны Ҭемыр Кәычбериа атехника бзиа иман, убасҟан иара ихатә техника, амонтаж уа иҩнаҟны иҟаҳҵон. Абарҭ нас аҷкәынцәа рҭаацәа, нас Аҟәантәи Абжьыуаа рҟынтә илеиз, аишьара сабраанра рзыруан, аиаша уҳәар еиӷьу, абас ҳусурақәа мҩаԥысуан, нас Лыхнашҭа ахыбра ахадараҿы аус ҳуан. Абрагьы есымша иҳавагылан ауаа, ақыҭа ахада Зосим Аркади-иԥа иоума, ақыҭауаа роума, рызегьы ацхыраара бзиа ҳзыҟарҵон. Аамҭа уадаҩын, аха абри иҟаз ахьаагьы, абри атрагедиа ҳазегьы иҳанст. Ҭаҷкәымкны ҳаиднакылт. Ну, аибашьра аналага, аиаша ҳҳәап, нас, арантәи Гәдоуҭаҟа илеиз, Аҟәантәи, еиҳарак Аҟәантәи илеиз даара ирацәаҩын, нас раԥхьатәи амшқәа рзын ақыҭауаа, нас еиҳарак Гәдоуҭа ақалақь инхоз рҟны ирацәаҩын, нас иаангылоз хаҭала, нас иудыруаз, иузымдыруазгьы аангылон, аха сара сҟны раԥхьатәи амшқәа рзы, Анзор Кәарҷелиа уи хыхь исҳәахьеит, аибашьра иԥсы ахьынӡаҭаз аҩны са ҳҟны акәын дахьыҟаз, убас ҽнак Ҭемур Кәычбериа амашьына иман, Гәдоуҭа исықәшәан, ҳаицны ҳҩеит. Ҭемур Кәычбериа, Жорик, нас, Гьаргь Гәлиа иҷкәын, Гьаргь Гәлиа, Жорик Гәлиа, Ҭемур Кәычбериа, дрыцны дҩеит Адгәыр Инал-иԥа. Умаӡак ҳаибаздырӡомызт абри ателехәаԥшраҿы ус анаҳуаз, зны-зынла убра Валера Ҟәарасқәа, Ҭемур рыцҳаи дареи, нас, еиҳа еибадыруан, дырраҭарак аныҟарҵалак иахәаԥшырц иаҳәшьеи иареи инеиуан. Изхысҳәаауа, убарҭ аҩны иаангылт, уахык ҩаха заҟа иҟазгьы цқьа исгәалашәом, аха убасҟак убри аҷкәын, сан рыцҳа ус ҟалҵон, абарҭ аҷкәынцәа аныцәалак рымаҭәақәа усгьы дмырбаӡакәа иӷьычны иаагыл ҳәон, нас, иӷьычны акәӡамызт иҟан, нас рқылбаҭқәа, ркьаҿқәа рылӡәӡәон, ԥхынран ибон, нас шьымҭан иҳәсы. Ани Адгәыр игәеиҭан, дунеихаан илӡәӡәар имуӡеит, ихала дгылан, убри имаҭәақәа ихала иӡәӡәон. Изхысҳәаауа, убри ашықәсан убас аԥсынкәа рацәахеит, 92-тәи ашықәс, абри аҩны аҩбатәи аихагыла ыҟоуп аҩны. Ахыб ыҟан, ну, убасҟак, ну, шәкыла, зқьыла иҟазар ҟалон. Жорик Гәлиа факел ҟаҵаны абри алаба тряпкак акәыршаны, солиарка изаашьны, ахә ақәԥсаны, абарҭ рбылра даҿын, ҳҭуанқәа зегьы дрылгахьан. Шәкы анишьоз ыҟан, уахык, аха дара ицҳауеит иӷәӷәаны, ишҳамоуп убас идуу уцҳара, уи иԥсҭазаара далҵыргьы ҟалоит. Изхысҳәаауа, абри уахык саҳәшьа риарҭақәа ҟалҵон, ҳара адәахьыҟа ҳаштәаз, дҵәыуо длалбааит, лнапы аиарҭаҿы ыҟалҵаз, лнапы иацҳаит. Убри Адгәыр Инал-иԥа убасҟак игәнигеит, Ҭемур нас ахәшәтәырҭа ашҟа даҳгар акәхон, аха нас ахәшәгьы ыҟан, егьин, аха нас лаҵа ҟаҵатәын, уара иааимуит, убри дҳацны дымцакәа, убри бнапы ахьма ҳәа, убри сара сгәалашәараҿы убри аҷкәын убасҟак даанхеит, нас ишыжәдыруа еиԥш аибашьра аҵыхәтәантәи амшқәа рзы дҭахеит, убри убасҟак цәалашәа гәаԥхарак аанижь, сан рыцҳа убри лыԥсы ахьынӡаҭаз есымша иӡбахә лҳәон, убри ихы мҩаԥгашьа, нас даара лгәы, сангьы даара хаҭала гәыхьны илыдылкылт убри иҭахара. Ну, сара Владислав сгәалашәараҿы нас дыҟоуп, сфырхаҵа, уи еиԥш баагәара, уи ҳажәлар, ҳмилаҭ рҟны дунеихаан дҟалаӡом, аха хҭыс заҵәык сгәалашәасыршәар сҭахуп, убри реидҳәалара. Сара убри Владислав, сара дахьынӡаздыруа, дахьынӡазбахьаз, сгәалашәараҿы убри дунеихаан имыӡкәа иаанхоит. Абри аибашьра аналага раԥхьаӡа Гәдоуҭаҟа ианлеи, ну, август 17, егьи акәхап ҳәа сгәы иаанаго, ҳара ҳкамера мацара акәын, Логуа Даури сареи ҳкамера, ҷкәынак дааит, абри аҳәаанырцәтәи афакультет далгахьеит, Европаҟа сцоит иҳәеит, Европа адунеи еицырдыруеит абри аԥсуаа зҭагылоу аҭагылазаашьа иҳәеит. Аҭагылазаашьа еицырдыруеит иҳәеит, убри азын иҳәеит, исҭахуп иҳәеит Владислав Григориа ицәажәара, иааԥхьара убри ишәзынҵома. Владиславгьы дааин усҟан Гәдоуҭа араион ахадас дыҟан Царгәыш Сергеи Басиаҭ-иԥа икабинет аҿы убра ҳиацәажәан, дақәшаҳаҭхеит, нас Европаҟа дцоит аҷкәын, Германиаҟа ауп, исгәалашәом, нас убасҟан сыздыруам иара ицашьа, ицаашьа шыҟаз, аха игозар ишԥанасымҵо, иара исгәалашәоит, убра дахьынӡаҟазгьы зны Казахстан ахада ителефон дизасуан, ибжьы дуун, уара ҳзықәшәаз шәҳацхраа, адепутатцәа иидыруаз Урыстәылатәи, ну, иарбанзаалак абри џьара акы ихы иаирхәар иҭахын, абри ҳажәлар зҭагылоу аҭагылазаашьа зегьы деилыркааразын. Ус ҳаҭыхра ҳагьалгоит, арахь абираҟ ахықәҳаргыло армарахь акәу, арӷьарахь акәу, уигьы цқьа иҳаздырӡом, усҟан нас аԥхьатәи амшқәа роуп. Аҭыхра ҳаналга, Иасон Бганба, нас, дызгәалашәо ыҟоуп, хаҵа бзиа, ахьчара ицыз, дааҩналан, аԥсышәала, Владислав уан дааит, иҳәеит. Абри избаз ахаҵа абас ихы лаирҟәын, абри илаӷырӡгьы аамыз, абри умак аӡә дақәскызшәа, убасҟак абри скамерагьы ҳгашьа ҳақәшәом, ҳмикрофонгьы знык ҳдәылҵындаз, иан дааҩналан, тетя Надя ҳәа ларҳәон, абас даагәыдылкылан, умшәан, лҳәеит, иҟасҵои, умшәан, сыҷкәын, лҳәеит. Убасҟан зны-заҵәык дызбеит сара убри ахаҵа убас иҭагылазаашьа ыҟаны. Аоператорцәа роума, мамзаргьы арежиссиорцәа роума, зегьыҵәҟьа аусура иаҿӡамызт, ус ауми? Еибашьра ицазгьы ыҟоуп. Ну, еибашьра ицаз шԥаҟам, аҷкәынцәа еибашьра ицаз ыҟоуп. Са исгәалашәоит, даара абри Гагратәи аҭыхрақәа анымҩаԥысуаз, уи нас хазы салацәажәоит, сара усҟан Грозный сыҟан. Асҭа Саӡба иеиԥш иҟаз аҩыза даниваршьа, уаҳа камера скӡом, иҳәеит. Џьамбул, техник бзиа, Џьобуа, уи еиԥш аҷкәын атехника атәы здыруаз зегьы, абри ауаҩытәыҩса ҟазшьа бзиа ҳәа акрыҟазар? Иара убас ателехәаԥшраҿы аус зуаз Аслан Камкиа, Мрагыларатәи афронт аҿы арежиссиор иреиҳау аҵараиурҭа далгахьан. Уи аибашьра умцеит ҳәа аӡәы акы иеиҳәо дыҟаӡамызт. Аха абарҭ рызегьы рыԥсадгьыл ашәарҭара инҭагыла рхы ақәырҵт. Енвер, абра иуҳәеит уажәы ианеиҭауҳәоз, Грозныҟа уҟан ҳәа. Убри зыдҳәалазеи ҳәа уцара? Грозный ҳцара зыдҳәалаз абри Гагра ахақәиҭтәра ҩымш хашагаз, сыԥсӡамзар, усҟан абри абаза ҳамаз, абаза ҳашьҭан, ахәыҷбаҳчаҿы акәын. Гәдоуҭа Константин Константин-иԥа Озгани Руслан Ҳашыги еидгыланы ицәажәоит. Аԥсшәа расҳәан, акы уасҳәар сҭахуп, племянник ҳәа сиҳәон. Уара Грозныҟа узцома, иҳәан, Константин Константин-иԥа иоуп изҳәо. Грозныҟа сызлацои, сҳәеит, Гагра ақырҭқәа рҟны иҟоуп, ҳазлацои. Асы абжьаларҭаҿы унеир, аеропорт ыҟоуп, шәылҭатәаны шәцоит, иҳәеит. Са зныказ егьи нас уа иштәақәоу здыруан, икукурузник, ҳан ҩба ҳауп изахьӡу ҳауп изыздыруа, кукурузникқәа зтәуаз, аха нас уантәиҵәҟьа иԥыруеит Грозныйгьы, иаша сҳәозар исыздырӡомызт. Операторс дышьҭаҳхит, дышьҭаҳхит акәӡам, ихатә гәаԥхарала даҳәаны Ҭемур Кәыҷбериа дцеит, избанзар акамерақәа ҳазхаӡомызт, ҩ-камерак заҵәык ракәын иҳамаз, акы Гагра ицон, Слава Сақаниа дцон, егьи Даур Инаԥшьба, сара инеиҭак-ааиҭакуа Гәымсҭатәи афронт ашҟа ҳцон. Аибашьра аԥхьатәи амшқәа роуп сызҿу, ашьҭахь нас Ема хәыҷы аҷкәынцәа иҵегьы аусура иалагеит, аха раԥхьатәи амшқәа рзыноуп. Ҭемур ҳцоит иҳәан, ҳҽааидкылан ҳахьнеиз, аиаша уҳәозар, акукурузникқәа ҩбатәан. Руакы сахәаԥшын, акукурузник зырԥыруа аӡә иакәыз џьысшьон, аха ҩыџьа идырԥыруан. Сыԥсы Виачеслав Аҳмеҭ-иԥа акы дақәтәоуп, чеченгьы иаргьы еицуп. Уи нас Виачеслав Аҳмеҭ-иԥа ибзианы дыздыруан, ишьапылампыл акомментари аныҟаҳҵоз, ачартерқәа рыла, нас Аԥсны, Урыстәыла Асовет Еидгылак республикақәа зегьы рышҟа Ту-134 ҳәа изышьҭоу чартерла самолиот, шамахамзар, ҳазгоз Виачеслав Аҳмеҭ-иԥа, мамзар рыцҳа дыԥсхьеит, Харитон Гвинџьиа ракәын. Ани, абри ҳҭалап, Ҭемыр, сҳәан, ҳҭалт. Ҳҭаланы ҳаԥрит, сара сгәаныла ус сгәы иаанагоит, Ҷандара ашьха ҳнахәԥраар, Грозный ҳтәоушәа сгәы иабеит, аха абаҟоу, ҳцоит, ҳцоит, ари Кавказтәи ашьхарԥыра ҳәа, ахребет шԥарҳәо, ҵәрыбз-ҵәрыбзу ҳнахаҳауп, аӡә дуҵагылазар дуеихшьны, Ҭемыр усгьы ԥсабара иибаз аҭыхра далагеит. Сара хәыҷык ари агәара ҳажра инҭаҳауа, ажра ҳәа рҳәоит, нас, иԥыруа. Абжьы убас ицәгьан, абри машьынажәк хәарҽаруа амҩа бааԥсык иханы иԥыруп, ҳаирплан абжьы зго, ҳнеит. Аха сара сгәаныла 3 сааҭк иреиҳаны ҳақәуԥшәуп. Ажәааигәа Виачеслав Аҳмеҭ-иԥа сықәшәан, разҟы ҳԥыроузеи сҳәан. Сааҭки бжаки еиҳа, сааҭки 40 минуҭ роуп иҳәеит, уаҳа ҳԥырӡом сҳәеит. Ҳтәеит, ҳазцаз атәы сҳәозар, убасҟан иҟан аконфедерациа аизара ду. Грозный имҩаԥысуан Сосланбеков, Џьаҳар Дудаев, егьи сгәалашәо, ҳара ҳделегациа, Гена Аламиа, Константин Узгар, Тарас Шамба, иҟақәаз зегь сгәалашәом, урҭ зегьы ӷбала Шәача инеины, Шәачантәи амашьынақәа рзыԥшын, машьынала аконфедерациа рҽрақәыршәаны инеит, ҳара, ишхыхь ишысҳәаз еиԥш ҳцеит. Убраҟа аконфедерациа мҩаԥысуан, нас, уаҩы даара, нас, агәышьҭыхра унаҭон, убасҟак рхымҩаԥгашьа убри Кавказ иқәынхоз, убри аконфедерациа иалаз, рызегь гылан, абас рнапқәа ҟьо, Аԥсны, Аԥсны ҳәа иҳәаны, хатә гәаԥхарала убасҟак иаауаз ауаа рацәаҩхеит убра сара сылала избаз. Убасҟан нас еиҳа агәра соуит абри ҳара абанҭ иҳақәлаз дунеихаан ишҳзымиааиуа. Аха араҟа даҽа рыцҳаракгьы, ну, рыцҳарак ҳахаҭала сара ачеченцәа даара пату ҳақәҵаны, гостиница Кавказ ҳәа иҟоуп, абри аҳәынҭқарра хада, усҟан абри Дудаев ихаан иара дырбгеит, аԥхьаҵәҟьа асасааирҭа Кавказ ҳаҩнан. Ҭемыри сареи ачеченцәа дара ртәала автоматқәагьы ҳархьчон, нас ҳзырхьчозгьы цқьа исзеилымкааӡеит, аха ҳаҭыр ҳақәырҵон дара ртәала. Асааҭ 9 рзын акәхап, ма 11 рзын акәын, нас ҳазегьы ателевизор ҳахәаԥшуеит, Гагра октиабр 2 рзы ахақәиҭтәра иалагеит, иахьынӡанеихьоу Украина ҳәа ихашьҭоу аҭыԥаҿы инеихьеит, егьи дзырҳәоз аҵыхәтәан асиужет Гагра ахақәиҭтәра. Анзор Кәарҷелиа исахьа ҳдырбоит, Гагра ахақәиҭтәра анкабарса ааигәара дҭахеит. Ари са сзын даара хьаа дуун, избанзар абри мызкы бжаки аибашьра ахьынӡанцоз, уахык иҷандара дымцазар ҟалап, иаб игәара аҭаха, ус асҟны Лыхны акәын дахьыҟаз. Абри абра иахьа уажәраанӡагьы абри убра Аԥсны сыҟазар, деиқәсраха дрызшәа сгәы иабоит. Ихьаан, ҳәарада, ачеченцәа ҳтәала ргәы дырӷәӷәеит, Аллаҳ да, Аллаҳ мидараса, уаҩы ишьрагьы даҽакала ирыдыркылоит ҳара ҳаасҭа. Абри раԥхьатәи ицәыӡран ҳара ҳтелехәаԥшра аганахьала, абри Гагра ахақәиҭтәраан ҳоператор Анзор Кәарҷелиа иҭахара ари даара хьаа дуун сара сзын. Ашьҭахь ҳааит, нас, рматериалқәак ҟаҳҵеит. Аибашьра цонаҵы уара Гәымсҭатәи афронт ахь урышьҭуан, ус ами? Абри фронтовой корреспондент ҳәа уҟан. Убри иадҳәалоу ахҭысқәа, аҭоурыхқәа угәалашәараҿы инханы иҟоу, аибашьцәа рыҿцәажәашьоума, сыздырам, аҭыхрақәа шәрылагаанӡа, мамзаргьы аҭыхрақәа рышьҭахь иаҳҳәап, иаҳа угәалашәараҿы инханы иҟоу акрыҟазар? Ну, шамахамзар, раԥхьатәи амш, нас, Гагра ахы еиқәиҭхаанӡа, раԥхьатәи амшқәа рзын, Слава Сақаниа, еиҳарак Анзор Кәарҷелиа, Нодар Сагариа усҟан ҳтелехәаԥшраҿы дыҟан, еицны Гагратәи ахырхарҭа акәын. Шамахамзар, Даур Инаԥшьбеи сареи ҽнак абжьара ҽнак ҳцон Гәымсҭатәи афронт аҟны. Гәымсҭатәи афронт, нас, уи иҟоуп ари Қәҭышьха аҩада, аҵаҟа абри олимпиатә спорт база ахьыҟоу, убра, нас, ижны, абас аӡымхыҵра азыҳәан ишьҭыхны, иҳаракны иҟаҵаны иҟан, убра, нас, аҷкәынцәа иржын, аҭабиақәа еиҭатәан. Шамахамзар, еиҳарак убра акәын иахьҭаҳхуаз, ҳара, нас, хықәкыс иҳамаҵәҟьаз, нас, еилкаан аҭагылазаашьа шыуадаҩыз, избанзар, егьырҭ нахьхьи 500 000 метр ныбжьаҵаны танкла ирылахысуан ҳаруаа. Аха аҷкәынцәа ҳара, нас, хықәкыҵәҟьас иҳамаз, есуаха, нас, аефир зегь иахәаԥшуан, нас, ихынӡаднарбоз иахәаԥшуан. Ҳара убра сара, нас, интервиуқәа, шамахамзар, интервиуқәа рымҳхон ари ахацәа. Интервиу абри абасҳәа, абри абасҳәа, иахьа еиҳа иуадаҩызар ҟалап, сара уажәыгьы ателехәаԥшраҿы аус зуеит аӡәы ирцәажәара. Убасҟан аҷкәынцәа рызегьы, уара, сара уамашәа избоз абри, ажәылара азин ҳарҭааит, ажәылара азин ҳарҭааит, абарҭ ықәҳцоит ҳәа абри аҩыза рҳәон, избанзар, сыздыруам, агәаӷьк еиҳа иҟазар ҟаларын, арахь ани ажәылара уцаразын, азыҟаҵара ани угәыладагьы иаҭаху, нас абџьаргьы иаҭахми, аха аҷкәынцәа ҳара абри зегьы иҭаҳхуаз, шамахамзар ҳцаны ҳааны, нас иаармариан монтаж ҟаҵаны, есуаха аефир ашҟа иҳашьҭуан. Ҳауаажәларгьы абри иахәаԥшуан, ҳара абри раԥхьатәи амшқәа рзы иҟаҳҵоз зегь раԥхьа иргылан сгәанала, ажәлар ргәашьҭыхра изкын. Абри ргәашьҭыхра ҳара иҳалшазшәа сгәы иабоит, избанзар, авторитетгьы ыҟан, нас, ҳавагылаз абри иаҳҳәоз агәра згоз даара ирацәаҩын. Нас Мрагыларатәи афронт аҟынтәгьы ара Гәдоуҭа ҳәа Валера иԥсҭазаара далҵхьеит, Гәынба апресс-маҵзура деиҳабын, сводкақәа ҳаиҭон есыҽны, сводкақәа, Очамчыра иҟалаз, градқәа шаҟа ҭадырхаз, иҟалап усҟан рград иара арагьы иҭадмырхаз, Очамчырагьы ахамҭа уаназыӡырҩлак, гәышьҭыхрак рнаҭон ҳаҷкәынцәа аибашьра иаҿуп ҳәа. Абри зегьы даара акраҵанакуан усҟан. Еибашьуаз рыдагьы атыл аҟны аус зуаз, нас, усҟан ачагьы хрыхуан ауаа. Абри аҳәынҭқарра аџьакыр иахәап, џьара цхыраарак ҟалап ҳәа ача ихыхны, амалаҳа аԥара аӡәгьы иоуӡомызт. Аус руан, са исгәалашәоит, ҩыџьа лыҷкәынцәа иҭахеит, аԥҳәыс Дбар Рита, сгәыла лоуп, Лыхны, ача ихылхуан абри ауаа ирыхәоуп. Убри еилкаара иахьа иҳагуп, аиаша уҳәар, иахьа. Енвер, иаҳа угәалашәараҿы инханы иҟоу, иаҳҳәап, аинтервиуқәа абри аибашьра цонаҵы иануҵаз? Абри аибашьра июнь азыноуп ацара иаҿу. Руслан иҳәеит, Аҟәа шәцома, иҳәан, Аҟәа ҳашԥанцо, ҳазгода, вертолиотла шәцоит, Адлерынтә ҳцеит. Вертолиотла, усҟан Пастухов ҳәа дыҟан, акомиссиа дыҟан, уажә иахьа Урыстәыла атәылахьчара аминистр Сергеи Шоигу дыҟан, Нодар Ҳашба Аԥсны аганахьала дҳацын, Беслан Кобахьиа, иҟақәаз зегь сгәалашәом, аха еиҭаҳхуеит, аха адҵа сымоуп сара, убра Шоигу аинтервиу имхтәуп, хымԥада имхтәуп аинтервиу. Убри аагатәуп, егьи иҭышәымхыргьы убри Шоигу иинтервиу ҳҭахуп ҳәа адҵа сымоуп. Ҳахьҩеиз, аԥхьа ҳаҩналан ҳтәеит, аԥсшьарҭа, арратә ԥсшьарҭа ҩныҟны акәын, убра зал дук ыҟан, аха аԥхьа аҭыхра ҳалагеит, Даур Логуеи сареи ҳакәын еицыз. Аҭыхра ҳалаган, аха ашьҭахь ирбан, ҳаргьы нас ақырҭқәагьы идәылырцеит, ҳаргьы ҳдәылырцеит. Апресса ада Учаӡе ҳәа генералк дыҟан, егьи еиҿанагалт, егьи деицәҳаит, аха ҳдәылҵны ҳгылоуп, даҽа 2-3 сааҭ иадхалоит. Убасҟан дааит қырҭуа ҷкәына, қырҭуа жәлада, қырҭуа религиада ҳагьсыздырӡом, аха Логос, Даур Логуа иоуп сызҿу, ибзиан дидыруан. Брат, Даур, Аҟәа ҳалсыр амуӡеи, сҳәан. Егьи ма еицәымыӷхеит, уара бензингьы сымам, аха ҳарбар, шәаргьы шәыршьуеит, саргьы сыршьуеит, егьи иҳәан, аха бысҟак агәаҳәара соуит, ҳаҷкәынцәа март азы иҭадырхаз убра ҳга ҳәа иасҳәеит. Уара исҭахым, егьи иҳәан, уаҵәы, сҳәеит, Гәымсҭа аҵыхәатәи ацҳаҿы бензин 20 литр са иузлазгоит. Уа Дудаев ҳәа иаҳҳәон, қырҭуак даауан, убра мҩаԥигон, егьиун, Дудаев дудыруама, сҳәан, дыздыруеит, убри сара исҭоит 20 литр, сҳәан, абанҭ аҷкәынцәа акы Логос дҭымҵӡакәа, абанҭ анышә иахамыз дҭаҳхит. Абольница, ашьҭахь исхысҳәаауа интервиу аганахьала. Уажәшьҭа иалгеит, аха зынӡа џьара изыминалт атехника, аԥсуаа Гәдоуҭаҟа Афонынӡа иргароуп, ақырҭқәа Гәылрыԥшьынӡа иргароуп ихьанҭоу атехника, аха иналашьа ыҟаӡам. Еибаргәан, ушьҭа Сергеи Шоигугьы иқәшәацәа игәалаҟара ыҟам, иаб ихьӡ уаҳа исзымдырит, уажә зегьы ирдыруеит, аха сан изулак снеин, зҵаара исҭоит сҳәан, Логоси сареи ҳдәықәиҵт наҟ, иахьакәым урыс бызшәала. Нас сахьа игәамԥхозар акәхап, узусҭада, иҳәан, аԥсуа телехәаԥшра, нас урысшәала усгьы. Нас иаразнак узусҭаз соумҳәеи, иҳәан. Уара, исыздырам, сыҷкәын ирыхҟьеит, сԥышәа дырыхҟьеит, сҳәан, ну, интервиу ҳаиҭеит. Иҳәеит, абас аԥсуаа иахәҭоу аусқәа зегь шынарыгӡо, Қырҭтәыла иҟоу архәҭақәа рыр шаларымго, атехника хьанҭ шаларымго, иара убри аухаҵәҟьа, нас, арахь Аԥсныҟа Гәдоуҭаҟа ҳанаа, аефир ала иддырбеит, убри, нас, Москвактәи аканал ала иддырбеит, убри ашьҭахь уамакгьы бжьымсӡеит, ҳаруаа жәылара иалагеит, нас, ишыжәдыруа еиԥш, мызки бжаки рышьҭахь Аԥсны ахы иақәиҭтәын. Шьҭа иакымкәа-ҩбамкәа анапы зҵаҩыз, ахылҵшәа аазмышьҭыз, аиқәшаҳаҭрақәа згәы ԥырҵәаз ҳаруаа, егьырҭ ахырхарҭақәа зегь рыла еиԥш Ешыра Аладатәи ацҳалагь ижәылеит. Уажәы асааҭ 2 ыҟоуп, сааҭк уажәаԥхьа абри ацҳа иқәсын Асладантәи абра Аҟәа ақалақь ҳалалеит ҳаруаа. Макьана ахысрақәа ус имаҷуп, знык-ҩынтә хысроуп иҟоу, аха макьана иҟоу ҭынчроуп, ԥхьаҟа аҭагылазаашьа шцо, нас ишәеилҳаркаауа. Ари ажәылара мҩаԥган еиҿкаарала, еимгеимцарак иалагӡаны ҳаибашьцәа иааныркылеит уаанӡа аҵысҵәҟьа зхыԥаара уадаҩуп ҳәа иԥхьаӡоз ақырҭқәа раԥхьатәи рхырӷәӷәарҭақәа. Иахьа иаамҭам, насгьы иаҭахымзар ҟалап, арра ахатә закәанқәа амоуп ажәылара шцоз аҳәара, аха раԥхьатәи амш ҳаибашьцәа ақәҿиара аадырԥшит ҳәа аҳәара ҳалшоит. Иҟалап ҳара ҳахьтә уи аӡәгьы агәра имгозар, аха Шеварднаӡе напызаҵә аԥсуаа сырҿагылоит ҳәа ииҳәаз иашараланы иҟам. Уи иаршаҳаҭуеит иахьатәи амш. Иацеиԥш иахьа ҳҭыхратә гәыԥ иалымшеит Гәымсҭа ацҳа ақәсра. Еиуеиԥшым џьархкыла аминаршәгақәеи агаубицақәеи иналаҵан ари ацҳа аӷа деихсуан. Уи лҵшәа уажә шәара ижәбоит. Иахьа излеилаҳкааз ала, ақырҭқәа ирыцәган БМП-қәа ҩбеи аминаршәгақәа фбеи, урҭ ирҭарҵо аснариадқәа ирацәаны. Аибашьра еибашьроуп, ҳаруаагьы рахьтә иҟоуп иҭахази ахәра заузи, аха урҭ ԥхьаҟа ишцац ицоит. Агәыӷра ҳамоуп иаарласны алшара ҳауп ҳәа абарҭ аҩымш рзы инарҭбаау атәылаҭара ашәыргаразы. Иҳақәманшәаламхарц ҳәа ззаҳҳәо ажәыларақәа, убарҭ угәалашәараҿы инханы ишԥаҟоу? Ҳазегьы, ҳмилаҭ зегьы ртрагедиаз ажәыларақәа ракәын. Ну, рҩыбагь сгәалашәара иаҿоуп. Аха актәи са изласгәалашәо, исзааигәаӡаз ҳаашьа ҷкәынак дҭахеит, ианвар шьымҭан, исарҳәеит, абас, абас дҭахеит рҳәан. Абасҟак амш цәгьан, Лиана, абри Гәдоуҭа администрациа усҟан иахьыҟаз абри ахыбра, аԥхьа иҟаз амҩа абасҟак аҵа ақәзар ҟаларын, абри амашьынақәагьы мныҟәози. Ну, Аҟәа сцеит, Қәҭышьха акомандатә машьына, Жигулижәк сыман, апомпа аӡы цәцәуа иалагеит. Аӡы хаҭәо, аӡы хаҭәо изулакгьы убра схалеит. Сергеи Платон-иԥа Дбар, ну, иара ицәажәашьагьы акалашәа иҟан абри иара ихатә акцент. Убасҟак игәы ԥжәон, уара, аҷкәынцәа ҳшьит, аҷкәынцәа ҳшьит ҳәа, егьи нас еилыскааит. Ҳара ҳтәы, нас ҳазегь ҳаҳтәқәа ракәымзи, аха ацҳа амни Владислав анышә дахамуа, аихамҩа ацҳа ыҟоуп, аихамҩатә цҳа убраҵәҟьа дышьны дышьҭан. Сгәылацәа аҷкәынцәа нас ицеибашьуаз егьиуаз уа иҟан, иааит, уара ус аҩныҟа, сгьы шьҭан ҳаҳҟын ирацәаны, нас аҩнгьы рҽазыҟарҵааит, егьит, уаха ҳаԥсы ҳанха дҭаагоит рҳәеит. Иҭыргеит, гәышьеит, ауха нас нылашьца абри цәгьала иҳәазаны инеины акы иқәыршәны иханы дааргеит. Исҳәар исҭаху сахьааиуа. Абри нас деиҿаҳамкаауазеи убасҟан, ауаҩы нас дышьны дахьышьҭаз, дыршьхьан иара, аха иааҟәымҵӡакәа аснаиперцәа еихсра. Абри дҟәаҟәан дыҟан, ани ашьа, уаҩы данҭахоуп ашьа анилҵо, данԥслак даныхьашәалак ашьа илӡом. Убригьы иахьа уажәраанӡа сгәаҿы иаанханы иҟоуп. Егьи марттәи нас усгьы зегьы иаадыруа жәылароуп, аҷкәынцәа 220-ҩык инареиҳаны иҭахеит. Нас ажәлар иатәы маҷымкәа ирҳәахьеит, Гәдоуҭатәи аизара атәы рҳәахьеит, салалаӡом. Аха убасҟан ҳажәлар иаадырԥшыз агәкамыжьра, афырхаҵара ари сыздыруам. Адунеи аҟны аналогамоуп ҳәа сыҟаӡам. Енвер, аибашьра цонаҵы Аҟәа шаҟантәи уааи? Ҩынтә, хынтә, ԥшьынтә рҟынӡа саазар ҟалап, аха сгәалашәараҿы раԥхьатәиуп еиҳарак нас иаанхаз. Избанзар, усҟан аҭагылазаашьа убри ачхоз ҳаруаа ӷәӷәаны еибашьит, ирацәан дҭадырхит. Аха убас дааит депутатк, Урыстәыла Госдумоума, Мосгордума лыжәла Леньковоуп, сыԥсӡамзар, ажурналистцәа зегьы еизганы Аҟәаҟа, Украинантә иҟаз ыҟан, Урыстәылантә иҟаз ыҟан, аҳәаанырцә CNN аҟынтә иҟан, ҳа сыҟоуп, зегьы сгәалашәом, даара ирацәан, вертолиотк азна ҳԥырны ҳааит. Аҟәа аеропорт аҿы ҳтәеит, ҳанылатәа снаԥшызар, рызегьы пулемиотқәа ркушәуп, изызбо абри Аҟәа аеропорт зегьы рыцҭәааны ақырҭқәа рыруаа гылоуп. Иаразнак Гарик Арсҭа, Кеес ҳәа иашьҭоуп, акы ҳкамера зҭаз, нас амни аиқәаҵәа чемоданҵас иҳаман, ВХС акамера зҭаз инаидԥалан, акамера иаразнак имырхит. Ани ҳдепутат ус лҳәоит, Китовани даҳԥылт. Ҭенгиз Калистратович, лҳәеит, шәара ус ҳмеицәажәаӡацт, лҳәеит, ажурналистцәа рзын лҳәан, аԥсуа журналистцәа рзын иҳәит, акгьы иҳәит, сара иага ҳәа басымҳәаӡеит. Шьҭа иҟаҳҵои, Гарики сареи, сааигәара шәгылаз лҳәан, Какубава имашьына ҳәеиқәдыртәан, аҳәынҭқарратә дача ҳрыман ицеит, ҳкамера ҳамам, нас шьҭагьы изҭаҳамхогьы еилкаауп, аха, ну, аҭагылазаашьа даара иуадаҩуп. Ҳахьҩеиз апап Давид Цхәымстәи ҳәа дыҟан, иареи ҳдепутати иареи еиҿанагалт. Надо, дайте нам поговорить. Пусть они слушают. Они уже слышали всё. Дайте нам с вами поговорить. Ничего не слышали. Садитесь, пожалуйста. Вы послушайте вот этих людей, что они говорят. Вы сядьте, пожалуйста. Немцы не позволяли, чтобы насиловать 8-летних девочек. Я вам передам вот этот список. Здесь то же самое, о чём говорите вы, только с другой стороны. Не надо мне этот список, мне надо действовать за правоту. Я вам говорю, то же самое, только с другой стороны. Отец святой. როგორ დავწყნარდე, კაცო, აღარ შემიძლია შვილო. დამაწყდა. Отец святой, я вам ещё раз говорю, тот же самый список, только с другой... Я митрополит Абхазии, я духовный отец для всех, понимаете? Все они мои дети. Надо этого Ардзинба, этот Россия должен вмешаться не так. Его надо привлечь к ответственности в всемирном масштабе. И всех абхазцев, тех, которые затеяли этот. Грузины ни на кого никогда не нападали. Никогда ни на кого не нападали. Сколько веков мы живём с русскими. Кто сидел в вертолётах, которые пролетали над пляжем? В каком вертолёте? Ну, в вертолёте, в военном вертолёте, который пролетал над пляжами, и в результате были убиты люди. Кто там сидел? Кто сидел? Вот я спрашиваю. Вы знаете, кто сидел? Да, я знаю. Это доказанная информация? Подождите, а кто сидел, по-вашему? Тут не надо её доказывать. Кто сидел? Сидели грузинские лётчики. Вот, пожалуйста. Я тут понимаю, по какой миссии вы приехали. Мне сейчас ясно. Вам, вы знаете, что ищете? В чём обвинить грузин? Шатунов ҳәа акорреспондент актәи аканал дыҟан. Уигьы иҿанагалт, нас уа ҳара ҳнаскьаны ҳтәоуп, Ҟарҟарашвили дыҟоуп, Китавани, Дариашвили, дара рлидер зегьы ыҟан. Изхысҳәаауа, уажәы-уажә ԥҳәыск автобусла шьоук алгоит, лҭынхак дҭахазма, абарҭ дәылҳгоит, иаҳшьоит ҳәагьы, уажәы ацәажәара ҳашыҟоуп иахьыҟоу. Рунрышьҭҟәагьы ма бзиа убасоуп. Хәыҷык иаҳшәеит, егьит, аха ашьҭахь ус нас, ҩынтә-хынтә аҟынӡа иааҩнаххоит абри, дара актиорцәоуп, дара уи рыман ианакәызаалак, иара 80-тәи ашықәс аангьы. Уара шәыршьоит, аха Шатунов ус сеиҳәоит, ани аоператор Мазурини иареи, шәыршьоит, аха убас репортаж ҟаҳҵап, рҳәеит, Қырҭтәыла аӡы иамӡәӡәо иҟаҳҵоит, рҳәан, уи даҽакала ирҳәеит, уи иара исзыҳәом. Иазхысҳәаауа, нас иаҳауагьы асааҭ 5 реиԥш ҳааит, нас иҭаҳхыз зегьы ыҟам, ус ҳааит. Аригьы нас хәҭысны сгәалашәараҿы иаанхеит, нас уигьы ухашҭӡом. Аҵыхәтәан срыҳәо сыршьо, Ҭенгиз Пачкориа ҳангьы ашьапылампыл бзиа ибон, убра дсықәшәеит. Қырҭтәыла дыҟоуп, иԥсы ҭоугьы сыздыруам, ашьапылампыл бзиа ибон, абри Динамо, Аҟәатәи Динамо аныхәмаруаз, уара, сҳәеит, абас, абас, сҳәеит, џьара, сҳәеит, нас иара уажәы даарышьҭуеит, анҭ нас ҳшеибадыруаз анырҳәа, доброволеццәа аӡә рыҟоу ҳаиҵаауеит, са дсазҵаауеит, нас сынанахьы. Уара, иаауеит, ирышьаҳҵарума, иршәаҳҵо ҳамам, ашьха ихыҵ, иахьа иҩнаҳҵо ҳамам, дыҩны дцаны иара қьышьынцәа ирацәоу, урҭ роуп зегьы иара аума ыҟоуп, сҳәеит. Уи сҳәоит, нас саргьы уаҩны. Изхысҳәаауа ашьҭахь, нас, ҳкамера акассета ҭырган, убри Ҭенгиз ибзоурала, арахь ҩ-камера заҵәык ракәын иҳамаз, Гәдоуҭа ателехәаԥшраҿы, убри ҳкамера ҳарҭ убригьы сгәалашәараҿы иаанхеит. Алаф зцу ҭоурыхқәак. Ари, нас, алафгьы шԥаҟамзи, абри ииунь, ҳаибашьцәа жәылара иалагаанӡа, Гәымсҭатәи афронт абни аспортбаза ааигәара, ус аԥсышәала еиҭагра хәыҷык исцәыуадаҩуеит, отвлекающий маневр ҳамҩаԥгара иалагеит, убасҟан иҳамаз рызегьы атехника дәықәырҵон, абри ирылахысуан, убри ажәылара мҩаԥыргошәа абри аҵаҟала, амшын иахазааигәала ажәылара мҩаԥыргошәа ақырҭқәа ирымаз амчқәа зегьы абрахь ииаргеит. Убасҟан сара хаҭала ибзианы издыруаз, сҩызцәа, сгәылацәагьы злаз гәыԥк ыҟан. Аибашьыҩцәа абри Зушка ҳәа иашьҭоуп, апулемиот иду, нас ус уҳәар ҟалозар, может, атерминологиа хәыҷыкгьы иашамзар ҟалап, аха амни ала ихысуан, аҽны аахәлаанӡа хыхьынтә, амни Владислав Григори-иԥа Арӡынба дахьынхоз аҩны аҟнытә аманҭ ақырҭқәа ирылахысуан. Аха убасҟак шоран аҽны, амни аҷкәынцәа апатронқәаҵәҟьа, амни акассетақәа аиҵаҵара аҟынӡа, рылымшо аҟынӡа иааԥсеит. Иааԥсеит, ркомандир Леонид Басиаҭ-иԥа Арӡынба иакәын, ҳгәыла рыцҳа, аибашьра инаҭаз аха ахәра иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит, Нурбек Абечаа дыҟан. Убас сааԥсеит, иҳәеит, абас кароҭажәк сықәтәан, абан аиҵаҵара саҿуп, иҳәеит. Даасыдххылан, абас сылацәа инҭааит, иҳәеит, ну, сааԥсаҵәҟьеит, иҳәеит, уахыки-ҽнаки ҳмыцәаӡацт, иҳәеит. Узҿи уара, ҳәа иҳәан, иҳәеит, абжә дсысуеит, избоит, иҳәеит, арахь сиҿаԥшыр, дсысҵәҟьома, егьа сгәахәын, иҳәеит. Аха иаразнак ак сыӡбын, иҳәеит, уара рзын, ааи, ақырҭқәа акы имашәт ҳәа, ҳара ҳҽаҳшьуама, исҳәан, аччара длалаган, иҳәеит, саргьы апатрон еиҵаҵара сналагт, иҳәеит. Абри аинформациатә еибашьра аҟны игаз аиааира атәы ҳҳәозар, ихадароу ҳәа иалукаауеи уара? Ихадароу, ҳара нас аус бзианы иаҳуеит. Уи хыхь исҳәахьеит, Руслан Ҳашыг ихатәы иара умак аимадара бзиаӡақәа иман. Иаҳҳәап, Урыстәылатәи ажурналистцәа рҟны, Белусканов иоума, Покрышкин, уажә рыблақәа рызегь сгәалашәом, Шатунов. Абарҭ рызегьы ҳара ҳазҭагылазгьы рбон. Ганкахьала уахьгьы ирықәыӷәӷәоз ыҟан, ара Аҟәагьы ҭызхуаз дыҟан, уажә дысгәалашәом, Џьафаров ижәлан, абри ақырҭқәа роуп ииашоу аԥсуаа аума ҟарҵоит ҳәа, абарҭ Покрышкин дасны, шеф-редактор, актәи аканал ашҟа дизасны даниацәҳауаз иахьеиԥш исгәалашәоит, Лыхнытә ишәырбо закәи, абри дызҿу шәзымдырӡои, дара иҟоу шәымбаӡои ҳәа драцәҳауан. Уи ганкахьала дара Урыстәылатәи ажурналистцәа, иаша ацхыраара ыҟоуп, аха Урыстәылатәи ажурналистцәагьы лшара рыҭатәын, шамахамзар урҭ урҭ рматериалқәа зегьы абра акәын иахьеибырҭоз, амонтаж ахьыҟарҵоз, ма Лыхны, ма Гәдоуҭа, рџьабаа сымҳәакәа сылшаӡом, Олег Ахмедаглиа, Заира Бигәаа, убарҭ рызегьы амонтаж, иҵегь аҷкәынцәа Даур Кәырсаиа, Даур Киут, урҭ ирылдыршаз ҳтехникцәа ирымоу маҷны, ҳара иаҳгон акассета, Пицунда иганы, абри авышка аҟнытә Москваҟа ироур азыҳәан, нас Краснодар, егьи Шәача иакәыршаны Москва ироуан. Уаагьы ишәарҭан раԥхьатәи аибашьра, раԥхьатәи амшқәа рзы, избанзар, ақырҭқәа ааигәаны иҟан, аминақәагьы ихыҵыз ыҟан. Убраҟа иганы ахәылбыҽхан ираҳҭон, убрантәи ишьны, уажә иахьатәи атехнологиақәа усҟан иҟаӡамызт, 92-тәи ашықәсоуп. Изхысҳәаауа, иааидкыланы ҳтелехәаԥшраҿы иалнаршаз рацәоуп. Нас иара иҭаҳхқәазгьы зны-зынла нас стандартла инеиқәымшәозгьы ыҟан, аха уеизгьы-уеизгьы хаҭала сара иҭысхқәозгьы ҳара аоператорцәа роуп, Мизан Ломиа иҭихыз, егьи Гари Карсҭаа, Ахра аҷкәынцәа иҭырхыз, абарҭ акадрқәагьы рхы иадырхәон, ихурхәашаз ыҟан, изхысҳәаауа, иааидкылан, ну, аиаша убасҟан иаҳа нас, аиаша хәыҷык еилызкаауаз, иҳадгылозгьы рацәахеит, нас ҳара усгьы ҳус акәын, ҳус ҟаҳҵон. Иҭабуп, иҭабуп, Енвер, иахьатәи ҳаиқәшәара азыҳәан ателеканал ахьӡала.